war am Joer 1941, wou op dësem Oktoberdag ënnert dem nationalsozialistesche Gauleiter Gustav Simon déi sougenannte Personenbestandsaufnahme gemaach ginn ass. Bis dohin war fir d'Nazien mir Lëtzebuerger just vun der Volksgemeinschaft entfremdete Deutsche, wéi dat geheescht huet. Haut, op dësem Dag, denke mir dofir bewosst un all déi, déi ënner dem Terror vun Nazi-Däitschland um Territoire vun dem Lëtzebuerger Land gelidden hunn, un d'Widderstandskämpfer, d'jiddesch Bevëlkerung, d'jonk Männer a Frae mat hire Famillen, déi an den Déngscht vum NS-Regime gestallt goufen, oder all déi Widderstandskämpfer, déi hiert Liewen hu misste loossen. An net zulescht denke mer och un déi déif Narben, déi déi Krichserfarung an eiser Geschicht hannerlooss huet. Et ass eis verdaamte Flicht, eis all Dag fir eng Welt ouni Haass, Friemefeindlechkeet an Antisemitismus anzesetzen. Ofschléissend kann een awer och net eisen nationale Commemoratiounsdag dëst Joer zelebréieren an de Krich an der Ukrain komplett ausklammeren. Fräiheet, Demokratie a Fridde si Fundamenter vun eiser Gesellschaft, egal wou een op dëser Wäert lieft. Dofir wëll ech och grad haut op dësem Dag, virum Hannergrond vun eiser eegener Geschicht, eis Solidaritéit mat der Ukrain an dem ukrainesche Vollek ausdrécken.